Guys, welcome to my YouTube channel. Dara tum lang anjong itum dak pini ke Kopili adim. Lang nangchinglum dia nangkijoi pini, ekdom ok nangkijoi jo hangsa. Ok itum lo, ok itum nane nane. Lake, lake theklong di ok itum. Ok itum bang latum lo yo. Oh, lake yo. Dula. Pu Dula Rongphar sangho. Aphi bek lang jo, jo. Dara tum dak ekdum nangjui tame ho, nangjui thai mepik yo, arlong dak kelang mereng thai dik yo. Pu prat la yo ho. Ho latum game itum yo PUBG, Free Fire tu. Free Fire lo atum tingsong long sedu. Nai ni dolang ta nani theklongle. Kajui bon. Adang paklang ko. Oh, la ilitum aphan nangkelang helicopter ta vanglo, nephan kangtung ta. Malom itum dak si chinyong po yo, don tum dak yo. So lang long dak hai. Chau. La non pini lang chinglu sebang, lapen nangchinglu non. Ok nangkecho pini party vet hedi. Kopili, Kopili langroi don tum lake nangtum ta nangjui tame. Kopili rang, langroi Longku area hedi. Pu nanat lo. Daho, daho, nohok damri dei ho, daho. Latum tingsong ma, la thengpi rong dei tha. Yang thepik arum, usu pik pun sebang kita. Tovar hai, ane ho la. Kupun sebang pu. Yang tovar pu. Lapu dak telang don tum hop, telang mesan jo hodi. Hala kai. Peklang mun pu dei ho. So guys, don tum dak peklang po hop phrang a view dei ho. Yai. Yai. Jo. Kopili aroi don tum lake dei. Lapen pu dampo hapu nat ke Karbi Anglong lo. Pu parai, hapu parai. Hapu parai Karbi Anglong lo. Pu pen hapu Karbi Anglong lo lapen lapu bang Longku area lo. Dima Hasao arlo lang labang. Lapen hapu lang mesan lang chinglu dulu pigi ho lapu. Mama tum lang chinglu do. Lang bang non thiu jo. Setelah lang mesan don tu. Oh, na para ta do. Lang mesan lapen pu bang ke itum ajat pu tum lo. Ha, lahai ke game itum lo. Pu alangli bang na to kedam ne jo. Chipiduk tau lo alangli bang. Bero salam bola ka. Ni ana la, ekdom pachak eh. Chipiduk pe alangli bang eh. Non itum aphan ok ana itum pi bang lo alangli hello. Hi guys. Hi guys. Ala itum ajat pu kan thekpik lake. Alangli hello, long dak ok ichu kangtang na ya. So guys, pulo mulo nang lang itum non lake tunok lang. Pu sai do lang se kam chan ni mo ni hanta kam cheram det de. Ok chulong le tahai ho, lasi kam cheram lang det don tum ho. Ho don tum lang airport tum lang that lang au ka teng lang thadi. Ho dak hapu para ta kap ja tahai lo tum non lang kevek kachingbai komat to hai de. Jo ho, ja ho. Lapen don tum non phrang isi video non isi berta kemelo. Hindi pen ta isi Hindi selam phrui phrui bu vlog sedi. Charli son lo. Hindi, English, Karbi. Lake thom lo. Labang aphi si dun bang lo yo. Aphi si dun bang na prap ubon. Jo ho latum hai det lo bon jo. Ampaklang bade ho. Jo latum hai ni ke hai det lo tum ke hai tum lo. Bolo latum an ke hai tum an ke ok pa ai chat bo tong ho. Latum an itum thani ta tum than thom lo kelong bo. Put lang mesan don tum yo. Oh, laso arlong lang mesan jo. Oh, lake. Pini ok lo don tum lo ho. Jo. So welcome to my YouTube channel. Channel amen ke chini tahai po dak luk ura dui. Lapen pini video selam mang, ni phone dak mase pu jat pu pen. Pini apor long hun pu kachorap chang pen alangli dak thum klok klok bang. Hala hanan tun chuprik bang alangli phone si non kiju. Lapen laso aphrang ne isi a-video upload pu ne hang netum ajar pu alangli karlitang bang chevoi jui lasi. Halaso memorize aphan keselam pi pu mar neli phone ma hino dak. Lasi laso aphrang halaso video selam det phi si. Laso video selam iklo seta pini bang apor chonte mobile selam lang nu dak masi. Nu dak masi laso video pini bang upload nangkok. Upload nangkok mane update voi nangji masi update voi lo. Nangtum aphan nangchohong tong la pone pene vlog akimi nangtheklong ler ding olom tame tame. Lasi, laso video bang upload pone bang nangkejui apor mane non jarpo along phone longlo, pini phone hingno dak masi laso video bang upload longdetlo. Laso aphrang ne video upload pulo masi ansi hingno dak long bang. Mo phone bang si selam jongsi michit pote hala bang selamdetpo. Lapen ne video along kevang ave ne channel kelang atum ne vlog ane ave ta lang longdetlo, ne phone hingno dak ajoine lasi. Non mane aphrang bang un-an isi hini. Chiklo jon pen mate chiklo nithom pen isi vlog pen atum aphan nangpeklang ponpo. Pen isi lam birta keme atum aphan nangvanpi mate nangpachini sonlo. Dak Dima Hasao arlo kedo Karbi an arong ke ne peklang labi seneng matha. By chance non neli rong men ke Singkilangso lo, Singkilangso tohong. Lo bang nana ne rong ta nangthan thekthelo mongthan nangpeklang. Ningkan an ne ketang isi dak apor chelong aling lo mo nangpeklang che nangpeklang chepo. Rongso arlo ko-an si Karbi rong do ma, ko-an arong do ma, mate rong an do ma, don an do ma ta mo nangthan thekpo details lang selam chotlo pini kardom. Thalang thalang lapen hala ne channel bang subscribe tha. Subscribe ke atum do-an same dei. Dan atum nangchoninglo. Tas. Pu de chok. Pu de chok neng hangling. Bye.